Oh, hello mga kati. DJ Kobe, see you. So, deliver muna tayo ng mga order. Okay? Yan yung rascal ng MC. Grabe. Bilin papis akong pag kumangkuhan ng yung phone. So, idulungan na natin sa balay nila. Tapos, person ha, kunting limit yung mga. So, watch out na lang. Cê tá ligado? Amor, amigo. Trairagem. Te busco em ecos pela cidade, notas perdidas na tempestade, sinais difusos, códigos no olhar. Será que um dia vão decifrar? Ondas vibram entre nós dois, mas sempre há ruído, tudo se foi. Será que o tempo vai traduzir o que tentamos sentir? Te ligo, me escuta, tenta me ouvir. Do outro lado sei que pode me sentir. Corações tentando sintonizar, na mesma estação, no mesmo lugar. So, ari na tayo sa barbershop. Kakabot ko lang. So, medyo first time ko cut na yung video ko. Pero ito lang yan pa. Ha? Okay. Okay man sumali. Ito na. Pagunting. So, gusto mong pagunting, pa-style. Dahil kay Manong, oh. Pangitaan nyo lang, one barbershop. Clubbing, ano eh. So, din na sa may Bilbao Street. Ha? May tao nyo si Manong Robert. Mayag na magunting. Promise, wag joke. Ano pag-ubra? Wala pa na akong higtan. Parang galing sa balay. Tara atong kung higtan kung wala na tanawag, ha? Okay mga kati, bye-bye.